Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef yiwen wulɣu i d-tessufeɣ di tlemmast uzal n wass-akini n ssebt 19 furar 2022, tessufeɣ-it-id terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, anda d-txebber belli Mass Yazid Yarican ad yeqqim ɣef uqerru terbaɛt n la JSK. Ma nenna-yas ad awen-id-nawi ulɣu-yakini yuran s trumit, donc nenna-yas imahat ad t-id-ntraduit ɣer teqbaylit, llan widak imahat ur tefhimen ara s trumit, ad t-id-nawi s teqbaylit. Donc, voilà, ulɣu-yakini yenna-d akka, ulɣu n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie. Di lmezwir, ulɣu-yakini, akka t-id-tettwalim dakini, ixebber-d belli tanemhalt terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ad d-txebber wid iḥemmlen la JSK neɣ imsefɣiyen-ines, belli aselway le conseil d'administration, Mass Yazid Yarican, atan yuɣal ɣer leqdic-ines, mbeɛd imi yugi le conseil d'administration ad yeqbel atixer-ines, neɣ yeṭleb bac ad yettixer, yenna-d ur qbilen ara le conseil d'administration, u iɛeggalen-ines ur qbilen ara bac ad yettixer. Ayakini di lfayda, donc, le club, akked diɣenni ɛla ǧal lḥala ideg yella waddal n ddabex uḍar di tmurt-nneɣ. Yerna ikemmel ulɣu-yakini belli yenna-d belli aselway le conseil d'administration, donc Mass Yazid Yarican, yemlal ass lexmis di tṣebḥit, netta akked lwali n Tizi Uzzu, anda i s-yexposi-d neɣ yessefhem-it lḥala iṣeɛben ideg tettɛedday terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, mbeɛd imi tesbubb iseggasen-agi ineggura ṭṭlaba tameqqrant, u diɣenni yenna-yas d acu iberdan, akked diɣenni d acu n ttawilat i ilaqen bac ad d-teffeɣ di lḥala-agi iḥercawen neɣ di la crise-akini. Kemmlen nnan-d deg ulɣu-yakini belli Mass lwali n Tizi Uzzu yessemḥess-d u yefhem lweḍɛiyya n la JSK, donc rran-as, fkan-as tanemmirt imi diɣenni yenna-yasen ad d-yeqqim, ad d-iɛiwen tarbaɛt n la JSK bac ad d-taf ttawilat isi ad tqabel taswiɛt, u dɣa kemmlen deg ulɣu-yakini, nnan-d belli aselway tɣiwant n Tizi Uzzu ad d-iɛiwen tarbaɛt n la JSK di ddurt-akini. Ulɣu-yakini ikemmel yenna dakini, akka tettwalim, donc yenna-d belli aselway n conseil d'administration yessaweḍ diɣenni ad d-yerr lwelha n ipatrunen n Condor, Cevital akked Mobilis bac ad ɛiwnen asenfar-ines bac ad ssalin tarbaɛt tameqqrant n la JSK. Dɣa ɣef wayakini, ula d nutni, donc, tenna-yasen tanemmirt tameqqrant imi i d-rran udem-nsen ɣer la JSK, u nnan-d belli imsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK ur ttettun ara ayakini. Ikemmel ulɣu yenna-d belli ayen yeɛnan amnaɛ-nni bac ur d-tettrekruti ara terbaɛt n la JSK, Donc, tufa-d tifrat-ines akk les instances n football, la FAF akked la LFP, iwumi terra tanemmirt neɣ tajmilt imi s-id-smeḥsen di temsalt-akini. Yenna-d diɣen i wulɣu-yakini, mbeɛd imi d-tella tuɣalin ɣer leqdic, donc, n yimyuraren, aselway n la JSK yemlal-d d yimyuraren n l'équipe senior di Lmezwir, bac ad ten-ixebber belli la JSK, donc, ad frunt kra n temsal, donc, diɣenni ad ṭṭfen les primes-nsen akk diɣenni d les salaires-nsen i ur ṭṭifen ara acḥal ayakini. Donc, yenna-d diɣenni wulɣu-yakini belli inuda akken bac ad ten-immobiliser la phase retour akini, ara d-yilin ass n 25 furar, dakini di Tizi Uzzu, bac ad bedden ɣer leqdic-nsen akken iwata. Di taggara, ulɣu-yakini yenna-d belli tanemhalt n la JSK ad tqabel neɣ ad texdem akk lmeǧhud-is bac ad tuɣal ad telḥu terbaɛt akini, ad tqeɛɛden bac ad d-tuɣal la JSK ɣer ubrid iṣeḥḥan, tger-d tiɣri akkagi deg ulɣu-yakini, bac akkenni les supporters n la JSK ad bedden ɣer tama n terbaɛt-nsen. D wakini i d le communiqué i d-yeffɣen ass-akini, sya awen-t-id-traduiɣ akka akken zemreɣ kan, axaṭer traduiɣ-t-id kan akka à la va-vite, ɣareɣ-t-id, traduiɣ-t-id. Ah, je suis pas un traducteur, mais voilà, sya ad awen-d-fkeɣ udem, xas ur ẓriɣ ara. D'ailleurs, tzemrem ad teɣrem le texte-nni, nseyya kan bac ad d-nxebber ɣef temsalt-akini. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Mazal ad nuɣal ɣer leqdic-akini, ladɣa ayen d-yewwi, awal i d-yewwi Mass Yazid Yarican, ladɣa iḍelli, di yiwet, snat les vidéos i diffuser la communication n la JSK, anda yehder-d ɣef aṭas n yeḥricen, ad nuɣal akkit ɣur-sen s yir tameddit, neɣ imahat di tedwilt-nneɣ ara d-yilin deg yiḍ akini ɣef 7 tmeddit d asawen. Ilwet-d yid-neɣ, bien sûr. S yir yimir, llant kra n les informations diɣen ad tent-id-nawi. Qqimet connectés ar Kabylie News Télévision, anda i d-nettawi, nettawi-d ɣef terbaɛt la JSK, nettawi-d diɣen ɣef wayen nniḍen. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.